Governu aprova projetu rezolusaun hodi kansela lisensas ba operasaun jogus online. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta semana ne'e, aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Agio Pereira, ne'ebé determina kanselamentu lisensas ne'ebé fó ba operasaun jogus no apostas online. Rezolusaun governu ida-ne'e mós determina kanselamentu prosedimentu lisensiamentu sira ne'ebé la'o hela no bandu lisensa foun sira ba tipu atividade ida-ne'e, haree ba risku sira ne'ebé identifika ona ba nasaun nia seguransa, estabilidade sosiál, integridade ekonómika no reputasaun internasionál. Diploma ne'e mós estabelese revizaun ba lejizlasaun aplikavel, liuliu Dekretu-Lei númeru 6/2016, loron 20 fulan Abríl, ne'ebé regula setór ne'e. Deside kansela lisensa hotu-hotu para esplorasaun jogus no apostas online. Ne'e taka hotu kedas i proibe emite tan lisensas foun. Ne'e hanesan desizaun ida para atu fó protesaun, fó seguransa, estabilidade sosiál, integridade ekonómika, no proteje mós reputasaun internasionál Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian. Foin lalais ne'e, relatóriu husi Departamentu ONU nian ne'ebé trata asuntu droga no krime, fó alerta katak rede krime organizadu transnasionál sira tama daudaun Timor-Leste, partikularmente iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Grupu hirak-ne'e uza investimentu, maibé iha laran estabelese mós sira-nia sentru hodi halo operasaun ba servisu krime sira, hanesan brankeamentu kapitál no sibernétiku. Dokumentu ne'e mós relata katak governante balu mós envolve hodi simu rede krime organizadu ne'e. Adérito Ximenes, GMN.